Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou 53e fatwa dan Fatwa Series. Alor, nou kestion azordi, assalamu alaikum wa rahmatullah, eski ou kapav explike kouma donn talak enn madam so mari inn fini kit li, zot aletranze? Fini divorse ofisielman, me pa pe kone kouma pou pronons talak. Eski ekrir enn let ou enn mesaz par mail oubien telefonn sifi? Eski bizin trwa talak, trwa fwa talak, oubien ekrir trwa fwa talak? Silvouple, donn mwa enn repons. Jazakallahu khayra. Normalman, frères et sœurs en islam, kan enn dimoun donn talak, li donn talak verbalman, ki vedir enn misie li dir so madam, si inn arive ki pa pe kapav res ansam, ki'nn fer tou le mie pou res ansam, finn trouve ki lideal se ki zot bizin separe, alor dan sa ka la, misie la li dir ek so madam, mo pe donn twa to talak. Alor, li dir sa an trwa repriz. Li dir sa an trwa repriz, apre sak mwa. Apre sak mwa, vedir, nimero 1, vedir si madam la finn gagn so period an zanvie, fason otantik pou donn talak, si par exanp, 1er a 6 zanvie, li finn gagn so period, alor le 7 zanvie, li pa tous so madam, li pa gagn rapor sexiel ek so madam, lerla li dir so madam, mo donn twa to premie talak. Lerla pandan sa enn mwa, li ena probabilite retourne, li ena posibilite renons a sa lide pou donn deziem talak. Kouma li fer sa? Li fer sa par gagn relasion avek so madam. Si li gagn relasion avek so madam, lerla sa premie talak la, li freeze lamem. Ki vedir res de talak dan so lame. Me si li pa retourn an bon term avek so madam, lerla lor deziem mwa, li donn deziem talak. Apre ki madam la regagn so period, apre ki so period fini, lerla li donn deziem talak, li dir so madam, mo donn twa to deziem talak. Lamem soz, si li finn dispoze pou rekonsilie, li regagn relasion sexiel avek so madam, sinon, si li pe persiste pou kontign donn so madam talak, lor trwaziem mwa, li donn so madam, apre ki madam la finn terminn so period, li finn prop, li dir so madam, mo donn twa to trwaziem talak. La, sa madam la finn vinn ilegal konpletman pou misie la, madam la bizin kit lakaz, al res kot so paran. Me osi, ena enn lot ti detay ki tre inportan, parfwa enn dimoun inn donn so madam premie talak. Li donn so madam premie talak. Kan li fini donn so madam premie talak an zanvie, par exanp, apre ki li finn terminn so period, li donn premie talak, li pa'nn rekonsilie, me li pa'nn donn talak ankor. Deziem mwa pase, li pa'nn rekonsilie, me li pa'nn donn talak. Trwaziem period pase, li pa'nn rekonsilie, li pa'nn donn talak. Ki arive? So nika kase, so nika anile. Me sof ke diferans, so nika anile avek enn sel talak ki li finn, vedir, les li dire pandan trwa period. Kan so nika inn kase, madam la bizin retourn dan lakaz so paran, me li, misie la ena enn posibilite refer demann an maryaz a madam la, biensir avek konsantman so responsab e osi konsantman madam la. Si zot konsantan, alor zot kapav refer nika. Sa se lakestion de talak, kan ou donn enn sel, me selman ou les li dire apre trwa manstriasion, oubien ou donn trwa talak apre sak mwa kan period inn fini. Sa se fason otantik pou donn talak. Lakestion donn trwa talak enn sel kout, se pa enn prinsip ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, se ki nou apel sa, se enn talak inove, se enn talak bid'a, ki nou pa sipoze donn talak koumsa. Si enn misie finn donn so madam trwa talak, li dir so madam, mo donn twa talak, mo donn twa talak, mo donn twa talak, oubien talak, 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 dapre prev pli otantik, li kont enn sel talak. Li kont enn sel talak. Si enn misie finn divorse kouma dan sa ka la, kouma li bizin fer pou li, li fini divorse, kouma li fer pou donn talak? Si li kapav direkteman, verbalman, donn so madam talak, li dir so madam, mo donn twa talak. Answit, apre lot mwa, li redonn talak. An trwaziem mwa osi, donn trwa talak, sa sete lideal. Me sinon, frer an islam e ser an islam, li kapav donn li an ekri avek prezans de temwin. An ekri, lor enn let, dan prezans de temwin, li ekrir, mo pe donn intel so premie talak. Li fer enn deziem let, li donn intel so deziem talak. Li fer enn trwaziem let, li donn intel so trwaziem talak, e li anvway sa sak mwa enn let. dan prezans de temwin. Par kont, lor SMS e lor telefonn, li pa akseptab parski ena lerisk, tansion ena konplo ki enn lot dimoun pas pou li, lerla fer so madam gagn talak. Donk, vwala, an rezime, lafason ki nou donn talak e solision pou sa misie e sa madam. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz zot dan zot difikilte, ki Allah fasilit zot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.